ai me oma. Wa seu la tila lupo le tai au. Wa mata lupo ai se oma. Mai la au ni lana titi lupo lava sa va o se esa o fui fatasi. O manatu foi o sauna va na tiu o tau mai le va na tau. O mau pe lago le pa fa o fulau o lana fasalamo. Lo wa ngai ki yatu le tuo be over tomi ata o fa manu lo swafa kia. Nāna ne whiawhi de maro le tuno te whatulou, tupo te mari e whaila ua na pula lom tu le toa o Samoa. Tua le tuno whainga renga le tua whawhirai whawtoa, sunga whawhinaiga, Reverend Dr. Pia Tunai Liwa Ana, e ka sia whakutoa ke Shara Samoa Sandringham, le maro le whainga renga tono maro nei, whawhero iatu le maro le tuno. Whainga sui directors, tutors, o alo matama whanau le Masiofo Siva Academy, rātou te whawhero iatu tānofa, Nofa lava. Whawtairo tō wafi o mai masu mai. Nangara waina whama moe o na whanau. O tō le alo, o tō le sara mori le maru lua le tau. O tō na tia o tō whawalo. O walo tō titi whaitanga la mula moe whama moe o whanau ne whiawhi. Ano whamaina tātou tua, ia o wina whama moe i le nei e whiawhi. Tino haere mai. Nā mai, hoki mai. Kia ora tanaka tō katoa. Good evening, ladies and gentlemen, boys and girls. I would like to extend a warm welcome on behalf of the directors, the tutors, the boys and girls of the Masiofo Siva Academy. I want to thank you for making your time available to be with us tonight. Tonight is the finale of the Masiofo Siva Academy Showcase of 2024. And we want to thank you for being a part of it. Sit back and relax and enjoy every single moment of the show tonight. Masani Samoa na me fai e mua lava me ma tātu sā. O te mana awa tōi ma whālalo, e sua whawhingaiga, Reverend Dr. Pia Tunai Liwa Ana. Si ona te ta ia whakamoa whanau, i le nei e whiawhi. Tele i la ofiunga lewa, la ofiunga lewa o Tava'e mo le whawhiroai. Whawhiroai fo i pa ia manu manu o tātou maftanga le tu aso. Le lofo me leanga leo le tua o whai o tātou whairoai. Greetings to you all. This evening as we gather for this very special occasion. I'd just like to read a couple of verses from Exodus chapter 18. It's actually the reading of the Efakasa lexicon for today. But I'll just read a couple of verses from Exodus 18. It says, "O le nei e whaalongo mai a te au, o te whaatonu atu i a te oe. O na i a te oe leo le atua. E whai oe ma tautu upu mo le nuku i lumo le atua, ina ia e taurongolongo, ina mea i le atua. Ia e whaamaamalama atu fo i a te lato, i whaatonunga ma tu la fono, ma whaelo atu i ai lato, le ala lato te sabwali ai, ma mea e whai lato te whaia. Listen now to me, and I will give you some advice, and may God be with you. You must be the people's representative before God, and bring their disputes to Him. Teach them His degrees and instructions, and show them the way they are to live and how they are to behave." The theme for this reading today for the Efakasa, leaders with integrity. Tai tai whamaoni. O manatu a talawhea ngai le lei, tus whaitau le Efakasa le lei aso, ma le whamoe o le Masiofo tātou whanau le lea pia. O wāua whaero mai o tus whaitau lea whiawhi se ata, po se whātaita ingo se au auna whamaona, i le whātino ina o lona walawina. Our reading this evening serves to remind us of what it means to be a leader of a group of people like Moses was with the people of Israel. Our reading serves to remind us of the importance of not just being a leader, but a leader with integrity.
O le mau o tala lei lea fiafi so staitai e whamaoni. O le taitai lea momua e whaasoa ma tausoa le venga e ngā lua whaatasi ma isi le ia mā le venga e tau ave. Lua taitai whamaoni ma e tau longolongo whaatonu whaamalama ma whae loa ala e whaatino ma sāpa le ai lātou o i lalo le lātou taitai ngai me whaia. O lea ua wawa iaki tāpenanga mo le nei whamoemoe, ma ua whamaunia ai a te au le whamamafa le tala le nei awhiawhi. Ua mafa tō tonga le Masiofo Academy i taitai whamauna. Yes, we have among the Masiofo Academy leadership and leaders with integrity. It's the only way that can explain the hard work that has gone into the preparations for this event tonight. And even though we are only seeing the beginning of the work that has gone into preparing this stadium and getting us, all of us to come as we pack this house tonight, the best is yet to come to further highlight the integrity of the leadership in the Masiofo Academy. Pamaloi Taitai of the Masiofo Academy, thank you for the integrity of the leaders. Moro o tō whamaoni I lo o tō walawina. O leo o tō tāpene ina aile nei whamoemoe, whaani ai tāleni e le ngata I whanau, o le a whawhia whia I le nei awhia. A o le a whairo mai fo ia I mātou mātua, o tāleni o lo I ate o tō taitai, o le Masiofo Academy, leo o tō wa o ina aile whanau. Manuia le whamoemoe le nei awhiafi, ia maua se vi ingo le tua. Let us pray. Bless the creators of the Masiofo Academy, O God of creation, who by their gifts make the world a more joyful and beautiful realm. Through their labors, they teach us to see more clearly the truth around us. In their inspiration, they call forth wonder and awe through our children and young people tonight in our own living. In their hope and vision, they remind us that life is holy and our culture is sacred. Bless all who create in your image, whether in drama, dance, song, or performing, O God of creation. Pour your spirit upon them that their hearts may sing and dance and their works be fulfilled. Masiofo Academy, I le nei awhiawhi. Na mātou mai mua ma mata le mātango whia o lago whia o ia mātou whanau. Ai mai sei lātou nā o ina I lātou. Ina ia mātou ai ai le mātango whia o lago whia o le lie na e whai ai mātou. Ai mai sei mātou wanganuu wa whaalia. O ese mai ai mātou I lo istangata. A o le anganuu e manui ai mātou ma mātou whanau. Pa manuia le lie taitai. Whamaoni o le Masiofo Academy. Ia e maise nai whanau nei ma tupulanga talafou I lo ratou whamoemoe ai me uma I le fia ma le oli. A o se vi inga mō lau fiu. Whamanuia I mātua o woma e masanyo I mātou uma poto. E lango le whamoemoe mātou whanau. May your spirit be with them and give them gladness and joy as they watch the performance tonight. Le rie, I lau whio le viinga whamangaro mai mātou, I le amatango le nei whamoemoe, I le ia mwhai o na mātou a wai whakasi o lau whio, o iai lau whamangaronga le toto Iesu Christ. O le mātou talo lea, suafo Iesu lo mātou o li whaolau. Amen. Manuia le whamoemoe o le Masiofo tonight. I wish you guys all the best. But before I sit down, can I ask one of the directors, please, so I can hand you the gift from Perise and I to the Masiofo, and hopefully will be put into good use. Thank you. Malanga Mali, thank you. Thank you, everybody. Thank you.
tua le tawao si tia le fiafi. Kara saunia lana wauna le sunga le whawhengainga Reverend Dr. Tava'e le waana. Whawtailo sunga le whawhengainga, mo le talaina le whamoe mo le whanau le nei fiafi. Whawtai mo whamurianga, vi le tua le nei pō. Hey, hey! I've got one more thing to announce, and then I'm at an altar to find more than a fiafi. For the safety of everyone in the house tonight, in case of any emergency, Tassi the exit on that side, Tassi at the back there, and there's one on my right here, and Babe Tato no Ifafo Farm on Mole. But in case a simple point is at the back, car park at the back there. So or Falileta or to low the Fiafi is at the back of the stadium. Ladies and gentlemen, the Mamae let's roll boys of the Fiafi. Showtime! Masiofo Siva!
a dance to showcase the beauty, love, and pride we have for our beautiful Samoa and the essence of being a Tene Samoa. Ua mātou saungia se mā ulu e whaamatalaina ai le mātua lofa mamita mitanga musi o tātou atunuu e pele I o mātou loto. E iloa le Tene Samoa, ilona tu, savali, nofo, matautala. This pervin means when we stand, walk, sit and talk, our actions and behaviors reflect our values as a Samoan girl. Tava'e whalua saoni. Tava'e whalua saoni.
Ka alofa I le pa ia ma le mamalu o Samoa wa awhia. O le alia tu pule nei. Our performance highlights the importance of Samoan values to our people. We honor our ancestors, our roots, the mea na tupu mai ai, and our beautiful language, ngana. We learn about where we come from, our culture, and our traditions, ensuring that Samoan heritage will thrive for generations to come. E pei ole autua le nei wha moe moe, e mamae le Tava'e ona Fulu. Be proud of who you are and where you come from. Uslo mai mo, so we up. Masiofo Siva ni nei mua wala mai moa. Alo whaftai lama pare mai. Asoro whakiwhianga whanau nei po. Leo saru mai usena. Ano ni te whai whainua whatino. O le lato whatapati, ladies and gentlemen. Aisesi Pantera lama. Ato pati nei po.
Samoa, I speak Joseph Khan, Joseph Fulu. Fulu Samoa. No matter where we journey throughout in life, Samoa will always be our home, our pearl, and our diamond we will carry with pride forever. Usila mai moa malau sila sila, o le ata mo whai atu tamai tai, o le vasenga te poi pupu mo sila tau sa, a wale wha mai moa le aso. Spoi pupu, sauia!
Talofalawa Samoa, Tamo le singa, Tava'e Fulu Nene, Masiofo Siva. This special dance starts with a tribute to our lovely flowers symbolizing our homeland and shares the beauty of our nation with the world. Watch as we move gracefully, celebrating our homeland, celebrating our culture and spreading the spirit of Samoa. Whailua, Vaengo Lima, Lato Maurulu, Elenei Fiafi, Manasolo Fafiana, Masiofo, Wala Mai Boa, Letru, Elenei Fiafi, Leo to Pirmali Senga, Tofo Puma, Ilanoa, Tofatasi Morelato, Sasa, Amai Alion Fido Sintato Mano Longa, like GT from Molen Masiofo, Stalia, Saudi Mai, Amai Alole, Vaengalia, Yona Soilia, Mautofa, Bolilava, the Bono Letru, Tamais Patella Lava, or the Sasa. Senga tu fatasi tofu puma le kanoa.
Masiofo. Nei vangon po, malo faftai lor sai. Fafelo iniso le malo le tnuf tan fer fat smile nei po malo lava. Sa oi vau dole e olo le mea. Malawatu le Masiofo Australia fa bolbole. Olo toa fa dole nei fafelo yatu nei fiafi sumai. Ola brolone bo tau fa bolbole. Se masi patele lava fa bolbole la tolo nga lue mo nai fa now directors. Masiofo Siva Academy, Siva Arena, Raymond Levan Masangi. Lama alifi le mutesa kuba yo mes patele lava. Wa la tau. Wa pe sama sama me mai mas ka na mo ba na ko pe ki so ne. Masi patele lava. Siva Masiofo Masangi. Sa foi ngara eu estou kalama e de ame o bau de ako ia com sinira ia via oma a ver eu vou falar é foi sui ma ko director o continue transi gole fa be ma fama Masiofo Siva Academy Australia o potusi a violina ele langi ko me ia ngora ia saia o mak foi le Masiofo o le whakamakoi usila. Fua mai ia ringa wako Chironsi Australia. I wala ia arum whaangaru me kongi le Siva ma le bisi Samoa. Ia o le ukurakungu o le rofa e whalakanangi a le whakingo sinia. Me leo mako saban mai ei e whakingo le mongi le rofa. Ia mako Siva la maka le 5 sirang kala. Kalau fai ko fai faraka pa eu de be ya rina sau se ko fingi sa la mako ai yuliaku ya sei mai mo fo ia ni sila le mamalu sa le ko po bonge teams ka ko pese mar faro lava faftai
tele lava, Masiofo Australia, mo tu sao le fia fi fa moi. Masiofo Siva Academy malofa te tele lava. E ele miki a fuma, ngai al Masiofo le fia ba kuma o ele fia fi nei. O ka maka ko roe mo mo ku yo rumo i. E la fa il ka ba fa il ka ko miki a fuma ngai ya. Okay, first two people to come here in front of me. Aiya. Mata na le la fa ita to fi ka pole la a ita to okay, lua, ai mo, omai kasi lua, fai ro ka ko fi ko pole la ka piki afuma, ai ma Masiofo a, wala ai. Vai se bater mo fio. Lele, vai bokas. Heya. Ya vai se bater mo fio. Kalau kilo masuk ke mana, pasang apa itu yo? Pasang masuk ke mana yo? Mana cuma malam malam aku. Fahari mau phone malam malam. Okay, late. Fera ko bikia fu marka ko bikia fu fa mon boleh apa sih? Say fa by ball deh, ko ruang deh, apa file deh, ah? Lele. Fera ko bikia fu Masiofo. Awai marka ko bikia fu isi fa, ya file deh ka ko banga fa mon. Lele, awai pun semua tu dia apa? Yeah. Oh, Yeah. a few Edmonton. Bayasan pesto. Okay, lele, morova, usi sila mai. Dia fila fai bodo. Okay, aile bang fuan mau. Elia? Ele kau bawa la fai. Okay, DJ, are you ready? Avance, vai. Olha, a musisi mau makan barang lagi. Okay, DJ, are you ready for Mamae? Okay, pasang ada sini. View pasang lagi. Brand new. Okay, mas bater lá na mão. Oi, mas bater na batalha vai e ela se pensa. Quando fala vai dar para ficar para não ler fiar e vai ter lá para o natural. Mas bater vai e ler
lava tātou whaili mo nei pō. A tai mo whakapiranga mātou mo whia nei e whiawhi. Tātou whaili nei e whiawhi le paro le atunu. A whaile tupaitea Eric Ken Food. One Lakatani, Around Apa, Kori, Arolua, and Cruz Yosef. Mrs. Pantele Lava, the Baile Lake Paul. All about Tay, Ya, Alabaya, the Paro, that's no, or Ayaka with Bully, the Olela Tatuana, to my own good of Fianga, Masiofo Siva Academy, the Lake Paul, Mrs. Pantele Lava, our one from Fianga, found out the native family.
mato pesi. Usila fa fonga, ola usila.
fe au la mboliat. Usila fa fonga, kalau sila.
Latino, ages 9 to 12, as we perform a powerful Siva that showcases our unity and pride in Samoa. Through our dance and song, we honor the importance of family, the wisdom of our elders, and the beauty of serving our village and community. chose this program to embrace the strength, determination, and commitment of Samoan women. This dance is dedicated to our ancestors and to the strong female leaders from past and present who have paved the way for us. Let this be a constant reminder to never forget our identity and to encourage the next generation of Samoan women. Usila usila sila malau mai moa o le asa sa atu tu mai tai o le mesenga ilinga noa. Ilinga noa, sawia!
tamase se a e la inoa. I le tau mawhainga o le maua Samoa. A o le nei ua whātalaloa. A o whea e le au tulatoa. Auoi, auwe. Si o toe upuna e whai mai.
le siva le nei, a teine o le vasenga fuatino, e whaatatau i le mātou mitanga, ma le tāua o le siva Samoa. I o mātou loto, ai mai se po i tatunu o le tatua tunu, ma le lalulangi a toa. E a mata mai lava i le minoi o tamatama i 5, o tanga ese, ma le whaono mea o le tino. O tanga ese siva i teine, e whaalia ai le uwinga moni, o upua se pese, o loo whaonga ina. Siva Samoa is more than just a dance. It is our way of telling our ancestral stories. It is a celebration of life, an affirmation of identity, and a call to remember and honor what's with no matter where life may lead. E pei o le mātou au tū mo lene tau sanga. Mamae le Tava'e, I ono Fulu. Samoa, o te mita ia oi. Fuatino! Fuatino Sauia! Siva
Malo lava, malo faftai. Tai le tunu lava pale malo le on sai. Ya o leo fa solo na lama fai u le fa fianga le Masiofo Siva Academy nei fo ye fiafi. Alo faftai ya toi le tunu. Tai lava le on sai mai. Ya fo le ne ava noa fa filai ma fa tai fa toi. Telo tatu company lo lang langoina nei fa moi. Le ngata le Ortex Industries. Ya va pena foi le Alofa Services. Aftai foi sunga le Lipule para fainga wenga radio Samoa nga se mau ma tai o sangala awe na fianga pesta Algelo Lucio and Iwan la tolo filming ya lo poena ya el video tato fa mo ne fiafi le ngata le fa aftai fa tol ngata Pacifica New FM PMN Samoa and 5:31 PI malo fa aftai tele lava lo tong lang lang ino fa mo le Masiofo Siva Academy ole nei foi to sanga le la sau ni mai ia le vaenga le nei o la so ai o le tātou whawhiwhianga o nei pō o le fun dance o le aso ai o le vasenga tu whatasi te whae whanua whapena fo i fuatino a mai alena o na solo lea ma le maulu ulu whae u tu whatasi a le Masiofo Siva Academy o na whaasolo lo lea o tātou taualunga o le nei pō mō tātou taualunga le mbalo le tunu o mo lava tau lunga tu fatasi Masiofo Siva Academy ia talo sanga tuai le malo nai matua uma alala pe lo fianga lo yai se fa solo ta tu tau lunga pe nei vasenga te tasi ia ona tua tu lo nai matua mo la tu fa ulo mo nai fa nau ia tau lunga il ta tu fiafi al neva ngal poto mai se pa tele lava il vasenga tu fatasi te fa lua fortino la tu fan dance on depo.
Ya, le malo le tunu ni nei vanga le fiafi. Ya alo mai lau mai boa. O le au sao ni mai le Masiofo Siva Academy. O le lato mau ulu fai o nei po. O na fa solo le lo tatu tau lungo nei fiafi fa matafi tatu po. Ma lo lava lo sai. Fa tai lava pa mai Samoa. Nei vanga le fiafi. Ya mai sa patele lava. O le mau ulu fa tasi le Masiofo tau lungai. Ana fa fi fianga o nei fiafi. Malo paftai. Tai lava Masiofo. Ya lelei. Leo te pena mali Masiofo mo lana tawalunga. Mo le malo le tunu o tawalunga le Masiofo mo le toile nga faftai tele lo tu afia mai masumai. Le gato matua le malo le tunu mo le bawina le fa mo le Masiofo ne fiafi. Amae ale tawalunga tu fatasi. Ale Masiofo yo na fanga solo lo leo tatu senga te tasi. Ya matua toile manoa nai matua mo lo tu fa ola. Fai loa ilo titi fai tamba nai whanau foi ma wha moe o le nei pō ia ma wha solo atu i lava ma wha mata whiru tātu a whiawhi ma lo whaftai ma whaftai tele lava lo nsai Masiofo alo i lau tau runga o le nei pō
Masiofo Siva Academy mo lau tawalunga. O le nei po, ia, matua. Le la whaasolo a tātou tawalunga. O le whasenga nei e te whai lua. 5 ono fitu ma le valu. O 5 ta mai tai. Ia le a whaile lātou tawalunga. Wala tuai matua. O lau taimi lea. Ia wala whaula. Ia mo nei whanau foi ma le lātou whamemore nei fiafi. Ia, sawia! Whaftai matua. Tai lo tō titi whaitama. Tai lava matua. Tai lava lo tō lau na ngoina whamoe whanau nei po. Whamalosi mai Masiofo pesi alonga solo mai pena i matua whamole. Tai ia whaunga per whaula nei matua whamole. Ia mai alo lea lela te pena mai lesia tātou taualunga. O le pasenga fuatino. Iwa se Fulu sprutasi ma se Fululua. Whamole tātou matua lo whaula per nei whanau. Ia whauma mai lor tātou whaula moi lātou. Ia se saun mai lesia tātou taualunga whamole. Ia pasenga Iwa se Fulu sprutasi ma se Fululua fuatino. Ia saun mai. O lo tau tau lunga nei.
malo whaftai, ia whaupa pēle whaula mo nei matua, au sauni mai le sia tātu taununga le nei fiafi, o le psenga le nei a tofo i pū, mai le sifuru tonu tau sanga i o sifuru ma le valu, a mai a lor whaula nei matua lo toi, i o sauni mai le o tātu psenga na, psenga tofo i pū mo lo tau taununga, nei fiafi malo, matua, wha malo whaftai tele lava, tailo tau lama na waina wha moi nei whanau le nei pō, malo whaftai, ia, whawaifo ia, whaula nei matua, whapapole, le la sauni mai, le sia tātu taununga, o le psenga le nei sifuru tau sanga ngai lunga, a ili kanoa, sauni mai, o le tau taununga le nei fiafi, malo, matua, o lunga lawan whamoebon, whanau lo tau lang mai le nei po, malo whaftai, ia le lei sauni mai, tātu taununga, sifuru tau sanga ngai lunga, o le psenga ili kanoa, ia lo tau taununga le nei.
tai. Ya, whauman pen whaula nei matua le o il boi la tolu senga spruiva ngai lunga le la tupena mai tatu tau lunga bulbuli. O le nei e fiafio la tau nei e whai a onga mal tatu whaili. Ia sa ngafa mo le tupena ino le whanau wala tu whamoi mora nei po. Ia walau atuai, tutors, my band. Ia, sa honi mai o lo tau lunga le nei. Baile paro na chunua tau lunga leo la tau sa ngafa ma te pena ino nai whanau. Masiofo. Mamae
Hey, hey. Manatu tawalungan fa mo bola Masiofo Siva Academy nei po. Matua sabo poto nei fiafi. Ua malie le fanga I lawa. Ua malie le papa I ngala ua malie le papa fa tolo ngā tamba ua inu malie le farselau e lau fa alo. Walau titi fai tama al fa boy fa nauri nei po le asa matu tala. Fa'afetai. Thank you so much for your support. Fa'afetai tele lava mo le nei fiafi. Lo tau wafi o mai mo lo tau sumai mo lunga ai fa boy o le fa nau. Masiofo. Hey, hey! Whaftai nā whanau Samoa. Whaftai mo nei pō. Whanau tau wafi o mai mo le siso mai. Whaftai whanau sunga whawhingainga. Reverend Dr. Tava'e, Liwa ana man whalitua. Whaftai tele mo lunga nei pō e le siso mai. Masiofo, sauni mai le mea lofa whapatoa mo le sunga whawhingainga. Mea lofa whapatoa whatapala wale nei. My directors, the tutors, a visual whanau le Masiofo. A wale sumai le nipo, mo lunga i wha boy o le whanau. Ia, so we are. Aga boko o mai uka koka. Masiofo. O mai o malu le po. Malova aftai. Sungal whawhingainga Reverend Dr. Tunai Liwa ana man whalitua, whawhitai tele lava, man whaaloalo lea. Ana Masiofo, a wale sumaili nei pō. Pulenga, ale alofa services, Steve Awina. Ale me alofa whatawaa, Masiofo. Nei fiafi. Mais pa tele lava. Le whanwhanga lo inal telo company na langalong inal whamoe moe le Masiofo le tu sanga Ortex Industries. Whaftai whamtoa foi I le Clean Eden PIC. Molo tō langalong inal whamoe moe. Whaftai whamtoa le Radio Samoa le sunga le lipule ma la whainga luenga le fiafi ma lo whaftai. Tangata Pacifica, Neo FM, PMN Samoan, 531 PI. Ma lo whaftai tele lava. Molo tō langalong inal whamoe moe whanau ni foi tu sanga. Ya, ne fiafi ma lo watu lo sunga whawhengainga. Reverend Dr. Tunai Liwa ana sumai. Ai se talo fai o fa mo fa nau nei po.
Ka puki o loko kau whai lo ka kou wanga mu. Mori le ngā whawhakari. Ia loko le kua, ia whake ngā whamu hia o loko. Soi fua kau kua, e ana i lea o inga o ka kou whamau le nganganga. Liu mai lei ku, whawhakai hoi le sunga le whawhengainga. A wā le upu whamaro si au le ngeia pia. Mori le ngā whawhakai loko ia le kua, ia whake ngā mau pūpūro se ngauna. A wā lo whengai ai, i lea o inga le kala le rei. A wā le lapu wā hoe. Whapea hoi le ku iei, mori le ngā whawhakai le koi o Samoa kukutoku. Ia whape ngā whamuhia le kua. Ka ko ka penga le asapake mua mua. Whamuhia le kua le ka ko whakanga ni ngepia. Koi kua mai amuia. Olu. Matua le olo le fua ma. E no malo Samoa i olo tulanga. Tele. Sa le ai foi se manatu e o le po le whanau i le tulanga wa e sauno iai ai wa whai oi mafonga le tunu moli le ngā whaftai whapela se mātu tala o le tātu lau ngana mo nei fiafi whamalo whaftai o le maanga le whai foi lau ngana nei fiafi to tōnu mwenga le antula ima il pito lea ia le la umana watu leo lau la fo lea ia al mai le tunu la tau lungo le tātu fiafi whaftai lon sai lau sungon whawhengai. Sia mai spat pati tele ana stasi fa mole mol tato fa moi o le wa ke lo le wa mai sa unanga le aso mole nei fiafi tato mama ta mele fo u fa i fo e le anganu ya tal ton fo ya ola fa mal wel tal le fa i o tato fo fang ai le festal moli le nga fa fa tele le tato MC por le master ceremony por le nei afiafi sunga le ao ia Tava'e e ma ofa lava i lana tautua mo le nei fa mo tau sanga tai tasi ia e mese fo i le nei afiafi i le fa tau tainga o le fa mo le whanau e la ngona lava o tatou loto le tangata o loo passionate i nei mea fai e tatou whanau i lana sao no ma lana tautala ia e la ngona i le nganga whaftai i longa taimi wofo ina mo le whanau a mese whatau tai o le nea fiafi e mais patele mo le tātou MC i sunga le ao i a Tava'e whamanuia le tua i lau sunga le ao i a mese o whaiva matiute i o lo whape ngā o na whao ngā ina i ai e le tua o tō masani upo Iesu e masani na whaiwhai maitu maita maiti o mai a tia whapei la tō o le malo le tua aisea alea Whapea uman malo le tua. It's all singing and happy with like children. Leo tatou moli mawina le lea fiafi le mafuanga le saunoanga Iesu Keriso. Au wala mai a tatou whanau se whea au tāua mo tatou le foi le mana ia i o le pese al whanau le whamanatu mai. Ua tele na TikTok tat whanau. A ua leo mai e vai le lako wanu whamasani mea le atunu. E le se tute na mātou whai au po o i lato nei tute na mātua a mana o al mātua ia e ei se lumanai manuia lan whanau e mana tua ai la lato wanganu o ia foi o Samoa ia o ia lapo e whai al whaiunga a o leo wa watu le whau al whanau mo tato ia tato mantua le tato wanganu mata mai lava mperisem vai mai maofa o le saina le si watu i o le tau sango mato vavai ai mato ama tau tia lava a le saina na sau mai saina sau e aonga a le fie le anganu a lai le o fie tatou Samoa ia whaina ma o inga mo i tatou i le tau o whatau le tatou anganu a le nea fiafi o manuia o le tua manuia le tua ia te o tau matua whaftailo tau langolango mo fo tau whanau na o tau whaula o vavai atu le ma tau tio le tau wanga le leia tau whanau. Ua pai ula, ua pai tu mwai. Ia o le whae longa na o lo tau wha malu ma lo tau waro lofa ia o tau whanau. Whamanu ia tele o tau matua. I le ngā iluma a mese o tau whanau mo le lumanai i o tau whaiva mo o tau tiute. A mese lava lo tau wala wina i sos wheau ma sos ngā luenga. Whamanu ia le tua i tātou whanau nei. Ia tupu ai le ngata o le tātou lava nganu, le nganu au te roa. Ia maua le latou poto ma le ata mai le tua.
ia whaongaina I lātou le tua ngā ruenga lei, so soani mo istangata, ai manui ai o tātou ainga, mai se o tātou nuuma e kāle si o lo tautuaina I tātou. A mai spatpat tere mo tātou whanau mo lea fiafi. O le awhai u le tālu. Le rielo mātou atua, o le ua mae le whamoe moe o le Masiofo. E maa ofa lava I tāleni nai a mātou whanau. Ai maise fo I tāleni ai lātou na o ina I lātou. Wa toe wha manatu I mātou le tāua o mātou tupuanga mo mātou siusio manga. Ai maise lava le lie le mātou wanganu. Ina ia pele ia te I mātou ma mātou taua veina e ilo ai o I mātou o tangata Samoa. E wha manuia I mātua o I le nei a fiafi le lātou tausangi mai, e lo lātou nai mai o whanau, ina ia whaatele ina pēro lātou wata mai, I le lātou wanganu mo le lātou tupuanga ma sio manga. Wha manuia I lātou o e na langolango ina le nei wha moe moe. Wha manuia I lātou na tāpena ina o whai a onga, ai siri o ne wha manuia I whanau ma tupulanga talavou, o e na wha tinoa lo mātou wha moe moe. Ia manuia le wha moe moe le Masiofo le anga I le lumana. Le lie, na mātou tuo le menei, ia moli le soifua ma le ola o tangata I lungo a wala tele vave. Tau nuu ia inga o lo whaatali mai mātua ma whanau. Manuia le nei pō I toe teimi o toe. Maua se malo longa le lei le nei pō a vatu le soifua ma le ola I le o wasa pati a tae au. Ia whape nao na whafo I le viinga o no lo walofa ma lo wanga le lei. O a meu wha le tonu I le wha moe moe le nei a fiafi le lie. O no se mātou vai o se vai a whanau mai lātou na whaafoea le nei wha moe moe. Wha māngalo so mātou whatamala. Le toto Yesu ke liso lo mātou wali. A le manuia ma le file e mua la ua fio le atua le tamau. Le alofa Yesu ke liso lo mātou wali. Le maaftanga ma la ua fio nganga po ia lunga leo I mātou umanei. Ma a mātou whanau. Nei mātou me o le whavau lava. Amene. Manuia le po whaftai. Ja, nou, toi mone whaftai tele lava lau sunga le whawhengainga. Reverend Tunai, ni wa ana. Whawhalitua malo whaftai ma le malo le atano. Masiofo, mai whamria se tolu o iu ma le monia le tātou whamu e mole ne jau sanga. Hebe! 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 Tasi mo Yesu, hebe! Samoa, when we have a weekend, drive safe. Have yourself a great weekend. Look after yourself. God bless. Masiofo.